Tere hommikust! Oleme siis Sarijas. Alustame tänast päeva. Ja nagu juba näha oli, siis kas asi on kellas? Kell saab peaaegu 8. Või pigem on see, et siin on ikkagi rahvast oluliselt rohkem kui nendes külades, kus me oleme varem olnud. Ja päris paljud on need, kes alles alustavad esimest korda. Nii et vaatame päeva peale, kuidas see kujuneb. See inimeste hulk on tõesti suurem ja väga palju on ka neid, kes käivad ilma kotita. Ma arvan, et nii palju seda kotiteenindust ootavaid kotte albergas, kui täna nägin, ma arvan, ei olegi varem näinud. Terve alberge esik oli neid kotte täis ja väga paljud ikkagi, kui ei ole alustanud Sarijas, siis mõned linnad tagantpoolt. Kindlasti on ka neid, kes on nii nagu mina tulnud päris algusest seda mööda Prantsuse teed. Aga palju on ka igast muud konfiguratsiooni siin vahel, et kes kus on alustanud, kes teeb lõigukaupa. Väikene tõus, millest mitte midagi erilist, aga päris hämmastav, kui suurel kogusel inimestel see kopsu kokku tõmbab ja kui raske see neil on. Aga samas, arvan, kui ma ka arvutitooli tagant tõuseks ja seda esimest päeva teeks, siis oleks samamoodi keeruline. Mis omakorda veelgi ilmestab seda, et tõenäoliselt väga palju on ikkagi uusi nägusid siin, alates just sellest Sarijas sektsioonist. Ma ei arvanud, et neid nii palju on. Ma arvasin, et see vahe on kuidagi väiksem, aga on tunda mingisugust märgatavast muutust. Ja ka just nendes albergedes neid kombeid vaadates, et täna hommikul üks paar ärkas üles, hakkas toas asju pakkima. Mõtlesin endamisi, et kurat, et esimest päeva oled siin. Et peaks ju teadma, et viid oma kodinad ukse taha. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et aga äkki ta ongi esimest päeva. Ja äkki ta ei teagi. Ja siis võtsin suu kinni ja pikutasin edasi, et selline teistmoodi värskus. Selline see küla siis laias laastus on. Nagu näha, lehmasõnnik on tee peal. Ilmselt siin on siis mingisugune laut. Ees näeme on mingi põllumajandustehnika kuur. Üks asi, mis on natuke teistmoodi, on see, et ettevõtjaid on tekkinud rohkem. Ma arvan, see on täna 3. või 4. selline putka, kes mingisugust teenust pakub. Kes pakub mingisugust templit, kes pakub midagi müüa. Mina jalutan nendest otse mööda. Mina naudin modernset internetiajastut. Jalutan ja samal ajal vaatan rallit. Et on siin ka täitsa keset metsa internet olemas. Aga nagu näha, siis siin ees on kommerts on käimas. Inimesed ostavad. Et mina kogun neid templeid ainult selleks, et ühesõnaga ma ei kogu seda 2, mis on vaja selle Compostela saamiseks. Mina lihtsalt igas majutuskohas võtan selle 1 templi. Aga arusaadav, et kes siit alles Sarjast alustab, neil on kogu see päevik ju tühi
ja miks siis mitte iga nurga pealt see tempel saada ja võtta sellest viimasest 100 pluss mõnest kilomeetrist maksimum. Inimesi on ikkagi igal pool ees ja ümber ja kõrval. Isegi kohalik politsei pakub siin templeid ja meeneid ja võimalust teha pilti koos. Ühte tee peale jäävasse kuuri on siis pandud kommijoogiautomaat ja siin on mingisugune teema selle seinaga, et inimesed kirjutavad mingisugused mõtted ja siis riputavad need kuskile siia ülesse. Jälle hea näide niisugusest traditsioonilisest laudakooperatiivist. Tee läheb läbi küla, mingisugune koerakene. Tihtipeale nad magavad. Tee on rokane. Lehma sõnniku lõhn on kogu aeg ninas. Põllumajandustehnika. Ja siis on mingisugune 1-2 hoonet ümberringi. Maastiku üle ei saa täna kurta, ta on selline mõnusalt vaheldusrikas, natukene kruusa, natukene asfaldit, mäest üles, mäest alla. Täitsa mõnus selline. Ütleks, et selline pühapäevane jalutuskäik pargis, aga kahjuks pole ei pühapäev, ega pole ka parki. Aga mõte jääb samaks. Inimesi on ikkagi igal sammul ja igal pool. Siin ühe küla kõrval on selline väikene kirik. Ei tea, mis see lugu siin on. Aga seinte peale on kirjutatud igast asju. Siuke altari moodi vist on toodud kivikesi. Laudakooperatiividele vahelduseks ka mõni pühtam külakene või maja siin vahepeal ja kommerts käib ikkagi täies hoos. Iga nurga peal on keegi, kes müüb mingisugust manti, pakub templeid, kohvikuid on rohkem kui siin mõne päeva peale kokku. Turismist võetakse ikkagi maksimumi. Ma saan aru, et see on just sellele Galiitsia piirkonnale omane, aga ma võin eksida, kus ei teagi, võib vist haudadeks neid nimetada, aga on kuidagi siia sellise konstruktsiooniga, mitte maas nii nagu meil see tavapärane on. Aga vaevalt, et siia ka igaüks oma koha leiab, sellepärast, et seda ruumi on ainult siin nii palju ja võib-olla see on ka mingisugusest vanemast ajast jäänud. Sada kilomeetrit on siis jäänud. Täitsa huvitav, kuidas see kommertsvõimalus on jäetud ära kasutamata. Siin on ka mingisugune 100 kilomeetri märk. Täitsa huvitav, et siin midagi ei müüda, midagi pakuta. Võiks ju müüa siin mingisuguseid
meened või keegi teeb pilte või 100 on ju ikkagi selline ilus ümmargune number. No, võib-olla päris tõele ei vasta, et siin 80 meetri pealt ikkagi mingisugust silti pakutakse. Aga endiselt tegemist on sellise laudakooperatiiviga, nagu me harjunud oleme. Sõnnikulõhn on, ma ütleks, et ikkagi konstantselt ninas. Et kui sa parasjagu siit külast läbi ei jaluta, siis kuidagi see aroom on siin, kas see on siis sellest, et siin on künkad ja siin küngaste vahel, see õhk kuidagi püsib. Aga seda kilomeetrid ennem juba tunned seda sõnniku aroomi, kui päriselt kohale jõuad. Ja kusjuures see on eilsest päevast alates juba niimoodi, et ennem Sarriat. See on üks nüüd natuke esinduslikumatest. Jällegi pakutakse võimalust osta omale juua, midagi snäkkida, siin istuda. Ja ma arvan, ma olen selliseid ettevõtmisi näinud tänase päeva jooksul rohkem kui kogu selle 630 kilomeetri peale kokku. Et ma olen suurtemates linnades näinud 1-2 sellist automaati. Aga siin on neid ikkagi palju. Aga nagu ma mitu korda öelnud ka olen, et inimesi on samamoodi palju. Ma ei ole kindel, kas selliste kiviaedade vahel metsa sees olengi üldse ennem jalutanud. Mul on selline tunne, et see on esmakordne. Kuigi pean kordama ennast, et selle Sarria Santiago poole see maastik on tõesti vahelduv. See on huvitav, see ei ole liiga raske. Vett voolab, mingid väiksemad ületused. Isegi neid laudakooperatiive ei ole nagu liiga palju. Täpselt piisavalt, et anda edasi see mulje. Ehk ma täitsa saan aru nendest inimestest, kes teevad seda Sarria Santiagos lõiku ainult viimast 100 kilomeetrit. Sest sihukese matkana on ta ju vaheldusrikas ja huvitav. Ma arvan, et see on ka kõige lähedam, kuidas on õnnestunud ka hobust näha. Siiani on nad tihti olnud kõik seal karjamäede pool. Inimesed on endiselt igal pool ümber. Sealt tuleb neid pärast sportse. Ees on neid oma jagu. De toda la sabrosura que llevo en esta canción. Y te digo, vengo, regaña, vengo, razón, vengo, en el alma, vengo. Ka need, kes Sarriast alustavad ja need eelnevad vaatajad vaatamata jäävad, siis päris ilma nad ikkagi ei jää. Pole ka nendel vaadatel suurt midagi viga ja ma arvan, et see eesolev linn on siis see nii-öelda stage end, kus peaks täis saama 20 miski kilomeetrit ja enamus sellest rahvast peaks sinna jääma. Ehk minu teooria on see, et sealt edasi peaks minema palju rahulikumaks, aga eks see elu näitab. See on üks nendest langustest, kus tuleb käia veidikene diagonaalis, põlvedele natukene kergem. Aga kohe jõuame Porto Marini
ja siis teeme seal esimese pausi, kell on saamas 1 10 minuti pärast ja polegi täna veel ühtegi pausi teinud, kella 8 saati ainult kõndinud. Teeme selle, lõhutame jalgu, võib-olla teise paari sokke, sööb midagi ja siis teeme veel 2-3 tundi. Mõni selline mäest alla tulek on ikkagi natuke järsam kui teine. Jõuame siis kohe siia Ponto Marine'i. See huvitav linna sisse tulles selline sadamaala. Potentsiaali võiks ju olla rohkemaks. See tundub, see pole hoolt ja armastust päris tükk aega näinud. Siin tundub, et on ees ootamas, ei teagi, mis lunastuse trepp. Palju juhul kõik siin peatuvad ja teevad videot, tundub selline veits turistikas. Aga noh, selles mõttes, et nii suurest hulgast treppidest pole veel õnnestunud siit üles ronida. Siin saab jälle templeid. Keegi isegi mängib siin kitarri. Kas tee läheb üles minna? Lahkume siis Ponto Marine'ist. Kell saab 7 minuti pärast 2. Ja ma jalutasin ühest klaasustega, ma ei tea, hotellist, albergest mööda. Ja see kogus kotte, mis sinna oli kuller teenusega saadetud, ootamaks neid siis inimesi. Ma arvan, et nende kottide kogus ainuüksi see hulk, mis seal leti juures oli, nendest piltlikult öeldes pidi ümber astuma. Ja neid ette saadetud kotte on juba ainuüksi rohkem, kui ma arvan, enamikes albergedes kokku ööbinud inimesi. Ehk et sul alati on olnud neid inimesi, kes saadavad oma kotide edasi, aga neid on seal olnud 3-4, võib-olla mõnel erakordsemal juhul 5-6. Aga siin oli konkreetselt 10 kotte ühes hotellis. Et see inimeste mass, mis siit Sarriast on juurde lisandunud ja siia Ponto Marine'i nüüd kas siis juba jõudnud või jõuab, on ikka väga-väga palju suurem kui see hulk inimesi, mis on siin ennem rajal olnud. Aga ma ennustan, et siit edasi need 3-4 tundi mul muutuvad jälle rahulikumalt või mööduvad rahulikumalt. Sellepärast, et ega kui siit stage endist edasi jalutad, siis oled tõenäoliselt üks vähestest, enamus jäävad ikkagi sinna samma ööseks. Ja seal on siis see sild, mida mööda me ennem linna sisse tulime. See on siis see Ponto Marine. Siin selle jõe kaldal. Tulime läbi linna ja nüüd teiselt poolt tagasi. Täpselt kaugele jalutan veel ei tea. Eesmärk on leida midagi, mis on 4 tunni raadiuses, ehk siis kuni maksimaalselt 20 kilomeetrit. Et siin jääb mingisugune sortiment 13, 15 ja äkki mingi 18 kilomeetri peale. Et vaatame siis seda jooksvalt ja ka kohtade järgi, et kuidas siin läheb. Suur muutus on toimunud. Ei ole inimesi ei ees ega taga. Kõik on jäänud sinna eelmisesse linna.
aga ilm on selline hästi muutlik. Kord sajab vihma, siis ei saja, siis on selline lämbe, nagu vihmakeelselt ikka on. Esimest korda kuidagi tunneb, et jalgades hakkab jõud ka otsa saama. Ei teagi nüüd, kas see on kuidagi selle ilmaga seotud, selle distantsiga seotud või kuidagi äkki söögiga. Aga eks vaatab, rühib edasi. Aga see maastik vähemalt esmapilgul tundub küll, et on muutunud võrreldes Sariaga ja sinna järgmisesse linna. Et nüüd on pigem selline vähem külade vahel, rohkem võib-olla natukene eraldatud metsa sees, ehk vaatab, mis need järgmised tunnid meile toovad. Aga praegu siis nagu juba varasemalt näidatud on see olukord selline. Ees on siis Gonzar. Vaatame, proovime meie õnne, kas seal Albergues on kohti või ei ole. Et see ilm on ikkagi selline suhteliselt nõme. Vahepeal sajab, siis ei saja, siis on tuul, siis ei ole tuult. Kuidagi keeruliseks teeb selle, et samas kell saab 20 minuti pärast ka 4. Et tegelikult ei ole hullu. Kui nüüd õnnestuks seal koht saada ja pesumasinas ja kuivatis riided ka ära pesta, et mis siis viga oleks. Ja siin on ka tegelikult Osteria de Gonzar võib-olla kohti, et äkki ei hakka üldse kaugele minema. Siin saab süüa ka. Korra vaatame, astume sinna sisse ja mis see tähtede seis meil siis näitab. On siis maadunud selles samas Albergues ja parasjagu just hakkasin riided pesema. On ikka plaan, et käsitsi on nii palju siin viimastel päevadel higistanud ja paar pean vahele ka jäänud, et käsitsi jäängi neil nühkima, pluss ega nad ära ka ei kuiva. Küsisin, et siis kas on neil pesumasinat ja kuivatit, öeldi, et on jah, aga ma niisugust tööstuslikku kaadervärki küll ei oodanud. Et siin on 4 eurot maksab pesemine ja see ise paneb siin kohe mingisuguse pesuvahendi. Ei tea, kaua ta siis peseb ja siis pärast kuivatisse ka, et nii head setupi ma ei olegi siin enam näinud. Ja parasjagu just üks, ma ei tea, kuskil Aasia riikidest, on ta siis Koreast, Hiinast, Jaapanist ja väga ei huvita ka. Tuli parasjagu siia just käsitsi riided pesema ja siis ma ütlesin talle, et mul ei ole vahet, et ma nagunii ju oma riietest maksan ja pesumasin nii suur, et tahab visaku enda kraam ka sinna sisse. Ja toas ka keegi Iirimaalt. Tal veel pesta ei olnud vaja, aga kui ma ütlesin, et ma nagunii kuivatan ja tal riided eesest märjad on, et samamoodi mul nagu vahet ei ole. Et see on ka tegelikult hea viis, kuidas inimestega tutvust teha, niisugune väikene häkk. Et paljud pesevad käsitsi, aga kui sa ise pead pesema, siis need pesumasinad ja kuivatid on tihtipeale nii suured, et su mingi 4 riide eseme pärast pole, no teeb tühjaks sinna ja siis käid ja küsid, et kuule, et kas sa tahad pesta, et tahad pesta. Ja parimal juhul nad pakuvad raha, 1-2 eurot annavad tagasi, ehk saad poole hinnaga. Aga kui sa ise oled nagunii arvestanud sellega, siis see on ainult võit. Ja teisel juhul õhtul kuskil istud seal üldalal, siis juba jälle üks nagu juures, kellega rohkem nagu juttu teha. Ja nüüd ma siin siis ootan, kuni ta tuleb tagasi oma riidekotiga. Pesukotiga tähendab siis. Ja ilmselt, et siis riided segamini ei läheks. Aga jah. Peseme ja siis kuivatame ja siis vaatame rallit ja selline see päev on. Nii et tšau!